Jojo patturu turu, mui Tejang Chakma. Ecche hoboran Mizoramo Changma unore Sontu Larma ar tar PCJSS hondokke guri refugee banilak se bepare. Gelle helle CHT Peace Accord-o ugure ekkan seminar Mizoramor rajdhani Aizawl-ot ayojon gora oye. Seminar-an guribatte Sontu Larmar PCJSS-e diye. Seminar-anot Mizoramor Home Minister K Sapdanga chief guest ijebe elo. Ar te je hodan hoye siyan Mizoramo Changma unotte hub hotikarok. Bandarban leh Rangamati District vela cheng Mizo hnahthlak hnam hrang hrang, Bawmzo te, Pangkhua te, Lusei te, Alusai an tia, Khumi te, Mro leh Khiang te hian tlangmi an chenpui Chakma leh Bru hnam te nen hian. Home Minister K Sapdanga ta bhasonot hoyede Mizoram sorkaror ekkan clear policy lagibo, je refugee gun Bangladesh-ottun Mizoramot etton siyen deal guribatte. Te aro hoyede Bangladesh-ottun bana Bom refugee noi, Chakma aro Bru refugee-o Mizoramot agon de. Mizoramot hono Bangladesh-ottun Chakma ar Bru refugee ottechar gora hene no ejon. Bana Bom refugees-un ecchon. Karon Bom uno ugure hub ottechar oye. 12 jono ugure Bangladesh Army-ye mare feliye. Ar pach sat jono ugure mile sigon guro sumotto jail-ot pade don. Mizoramot SIR gurinei hono Chakma foreigner no pelak. Hintu Sontu Larma lakh lakh tenga horoj gurinei Mizoramo Changma unore Bharodot bek potrige ani refugee banelo. Manje ekko charge golle pebakke Mizoramor Home Minister onujai Changma-o refugee oyon. Mane Sontu Larma Mizoramo Changma unore refugee banelo. Agendi Changma un dhorine Sontu Larma Tripura bohut conference gocche. Kintu Sontu group-o manuchchune guru, drugs ar Burmese cigarette-or smuggling goron hinei Tripurattun daba heyon. Arunachalot Arunachal Pradesh Deprived People Front, APDPF nange ekko jarbo party banei dinei sittuno daban heyon. Sej porjonto Guwahatit Changma Chhatro Jodha dinei conference gorilak. Siyot tarar guest-une Sontu Larmar drugs smuggling-o hoda, money laundering-o hoda tuli docchon. Suna mote ikko Guwahatit koti koti tengar Burmese gem ba pattoror bebsa gora docchon. Bharodo Changma somajot Sontu group-or hono jaga nei hinei tara ikko onno manuj dhurinei Changma unore refugee banadon. Mizoramo Changma une jodi jagi no udon, tarare Bharodot refugee hobak. Gelle barot ikko organization, Center for North East Security Studies, jekke ikko Rajiv Nagarot Russian dhora porinei jekke ekkan press release diye, sekkena se area-r Chakma civil society une ekkan clarification don jate Changma un bodnam no on pa. Mizoramo Changma unore foreigner banana siyan sittume dangor issue. Siye ei biruddhe ekkan clarification dena goroj age. Hitte Mizoramo Changma unore nuo guri foreigner ba refugee banana siyan acceptable noi. Te iddur hoinei ecche ei report-tan mui iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.